IFM News. IFM News. Live report. Idol Deres, plus kamen. Napasamak manan ti grass fire o forest fire iti kabantay nga baset iti Novera particular iti sitio Bunwang East Barangay Poblacion Novera Ilocos Norte. Alas 4 iti March 14 iti nagresponde iti pinakabigi iti Menro agravan pa iti ABP nga napan ng kita kada ito yung urang mga pasidya kabambantayan gabot rito iti mulong kinagpakamang iti Menro iti partiba iti PNP ya ken certain iti BAP para palang kada ito panangakita dito prakasab iti urang mga kabambantayan mapasit iti lugar malagip no iti March 13 fight alas 9 iti bigat na ng dugi dito uram na nakapagtaran iti present area ada iti mulmula nga nara mula ken iti Jimelina nga iti nakamat nga lugar nga ito kita Babayan National Greening Program ti DNR nagpaut iti manong oras panag-responde iti kung kami kaya BFP gabot sa dito lugar dito na safety apoy mutlaing Babayan iti inda panag-responde iti agdamakit sampai naman numano iti pakabuklan ti naperperdi lumulmula iti nakamat nga lugar iti datos iti BFP iti maika upat Mission iti grass fire iti lugar aso petapuan iti tawen 2026 managpalagi parod iti PNP BFP ken iti DNR kada iti umili nga masabol iti nakiliklikan iti agpur wenno agibilang iti posto sigrilyo nga pakigapuan iti uram iti kabambantayan iti sabali nga bangir napasamak mo iti uram dati kabambantayan nga pasig iti Vintar Ilocos Norte iti ilang rabi naman dati live video ni barangay Councilor Jojo Kumlat ti barangay Abgir iti nga iti ayanda Idol Lawrence kita makikita Yes. dati gigilayab nga apoy iti mismo nga batog iti barangay dang iti agdama sa Tepe naman noon niya iti pagigapuan iti uram ken noon niya iti uram iti rete nga positive ang bantay iti ili iti Vintar Ilocos Norte nga arig na kita kabuakan di dirjente iti Laing Rabi. Sama ko lang iti BFP Idol Dennis Salitio Tatak IFM.